Ni bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na luvei keimami o ni sarasara tiko mai na yakavi ni Siga Tabu vinaka nikua. Au kila ni da dua vata kece ena vakavinavinaka ni vua na Kalou ena vuku ni nona se dolea tiko vei keda na bula. Vei keda eda sega beka ni se sotava na takali ni bula ni wekada eda lomana, eda na sega soti ni kauwai ena loloma e solia na Kalou ka vakadinadinataki ena bula. Vei ira eso eda sa vakila oti na takali ni bula ni lewe ni matavuvale, eda na kila na bibi ni nona solia tiko na Kalou na bula vei keda. O yau e dua na gauna au diva me se bula tiko oqo, sega ni kaya e dua na gauna. Ena gauna oqo au diva me se bula tiko o tamaqu. Ia, na Kalou sa nakita me takali na nona bula ena dua na gauna sa oti, me sa vakacegu. Au vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou nikua ni solia tiko o koya na bula vei au, ka vaka kina vua na noqu tubutubu marama, e rawa tiko kina ni keirau veisotavi. Na veisiga kece au dau yadra mai kau veitaratara vei noqu na, kau dau rogoca na domona, au dau vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena vuku ni nona se solia tiko na bula ki vei au kei na noqu matavuvale. Oqo na vuna au kaya kina, au vakavinavinakataka tiko na loloma ni Kalou ni da se bula tiko nikua ka rawa ni da mai veirogoci domo. Au kidavaka tiko kina na tikotiko tabu mai lomalagi. Kidavaki tiko na Yalo Tabu ni Kalou, koya sa dau veivakavulici tiko vei keda ena veigauna sa oti, ena veigauna kece eda mai dolava kina na vosa ni Kalou. Vei keimami eso sa dau nakita se lesia na Kalou, ka neimami tu na kalougata me rawa ni keimami mai dolea na vosa ni Kalou, e sega sara ni keimami vakararavi ki na dua na ka e tu vei keimami. Baleta kevaka e vakararavitaki na tukutuku ena neimami kila ka se na matua ni tuvavosa, ena maumau na noda mai veitalanoa. Baleta e sega ni dua na ka e tu vei keda na tamata. Oqo na vuna au kidavaka kina na Yalo Tabu, baleta na noqu vakanuinui e tiko kece vua ni na vakamatatataka o koya na vosa ni Kalou vei keda. Baleta tiko na vakanananu era tiko ena vosa ni Kalou, oqo e sega ni dua vei keda na tamata e nona vakanananu oqo. Oqo e vakanananu e lako mai na taudaku ni vuravura oqo. E lako mai vua na Kalou. Baleta ni vaka oya ena daumaka ga na Kalou me na mai vakamatatataka na nona vosa. Au kidavaka tiko kina na Yalo Tabu oqo, koya na tuberi keda ena noda vulica na nona vosa ena yakavi vinaka nikua. Au kidavaka tale ga na agilosi ni Kalou era tiko vata kei keda, ka ra veimaroroi tiko mai, ka vakadinadinataki tu na nodra cakacaka ena noda veirogoci domo tiko ena yakavi ni Siga Tabu vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na viewers, o ni dau sema tiko mai, ka o ni sema tiko mai na gauna oqo, na veiyabaki ni bula cava o ni tiko kina, au via taura na gauna oqo meu kidavaki kemuni. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona veivakauqeti kei na nomuni ciqoma na nona veivakauqeti mo ni sema tiko mai kina ena page ni veivakani vakayalo qoka. Oya na vosa ni veikidavaki sa tauci vei keda me rawa ni solia vei keda na vakacegu ni da dabe meda na rogoca na vosa ni Kalou. Au via sureti tiko, kevaka iko rawa ena vanua iko tiko kina, mo tekiduru vata kei au se lolou na ulumu, kerekere vakayacora vaka kina, au na tataunaka vua na Kalou na noda vuli. Tamai keimami vakalomalagi, vakarokorokotaki saka na yacamuni. Au kerea saka na Yalomuni Turaga, me vaka na nomuni sa kidavaki tiko, me na cakava na nona cakacaka ni veivakavulici, veituberi vei keimami. Oqo na vuna Turaga, kemuni kila tu vakavinaka na neimami bula, e sega sara ga ni dua na ka e tu vei keimami. Ia ko ni sa yalataka tu Turaga, na veivanua kece ena wasei kina na nomuni vosa, o ni na tala kina na Yalomuni, me na solia na bula vei keimami na vakarorogo. Ena vuku ni ka oqo, au dei kina na noqu kerea na Yalomuni me na tiko ena veivanua kece ena voqa kina na itukutuku oqo. Oqo e lomamuni, ka e nomuni cakacaka. Kau kerei kemuni mo ni ceguva ga na nomuni cakacaka baleta me na rawa ni vakavotukana kina na bula ki vei keimami na vakarorogo. Sa i koya oqo Turaga na noqu vakanuinui, neimami vakanuinui kece vei kemuni, ena yaca talei ni Luvemuni, ko Jisu na neimami isoro, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Noda vuli na yakavi nikua, au na via tekivuna mai ena tiki ni Vola Tabu kilai levu, na karua ni Timoci, Na wase e 3, tikina e 16 kei na tikina e 17. Eda sega ni vulagi ena tiki ni Vola Tabu oqo, baleta tiko ni talanoataka mai kea na Kalou vei keda na ka e duatani kina na iVola Tabu se na nona vosa. Tikina e 16 e kaya toka vaka oqo, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Na iVola Tabu oqo, me vaka e kaya tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, e vakavuna na Kalou. Kena ibalebale ya, turaga kei na marama, na kena source e sega ni tiko ena vuravura oqo, me vaka au tukuna tiko ena gauna ni veikidavaki. Na source ni Vola Tabu kei na veivakanananu e tiko oqo ena iVola Tabu e lako mai ena taudaku ni vuravura oqo. E lako mai vua na Kalou. Na vosa vavalagi e tukuni tiko kina, e vakayagataki kina na vosa oqo. The scriptures is given by inspiration of God. Dua tale na vosavosataki veiwekani kei na inspiration, ko e tiko ya, ni ko raica na iVola Tabu, sa i koya na e ceguva na Kalou. Eda na raica kina na iVola Tabu kei na kena veivakanananu e tiko kina na icegu ni Kalou. E so na vaqo, e cava na kena yaga meda kila ni tiko na iVola Tabu na icegu ni Kalou? Eda na vosa ga vaka oya kevaka eda raica tiko na icegu ni Kalou me vaka na cegu ni tamata. Baleta na icegu ni tamata e tiko ga kina na cagi. Na Kalou e sega ni vaka kina, na nona icegu e sega ni tiko kina na cagi. Oqo iko na vakadeitaka ni ko vakawilika vakavinaka na iVola Tabu. Na icegu ni Kalou e sega kina na error se cagi, e sega. E dau vakayagataka wale ga na cagi o keda na ka bula. Ia na Kalou o koya e dau ni veibuli. E sega ni gadreva o koya na cagi me rawa ni bula kina. Oya na vuna au kaya kina na icegu ni Kalou e sega ni tiko i loma na cagi. Na cava ga e tiko kina? Ni ko vakadikeva vakavinaka na iVola Tabu, na icegu ni Kalou e tiko kina na yalona. O na rawa ni raica kina, kevaka e ceguva na Kalou e dua na ka, e kena ibalebale tiko ya ni Kalou e solia na yalona ki na ka oya. Kevaka na iVola Tabu e given by inspiration of God, ka e tiko kina na icegu ni Kalou, ka da sa raica tiko na icegu ni Kalou sa i koya na yalo ni Kalou, o na rawa ni raica na iyaloyalo oqo. Na iVola Tabu, ko e tiko oqo ena mataqu, ka tiko oqori ena matamuni, e tiko ena veivakanananu kece oya na yalo ni Kalou bula. Vakaivola Tabu, na yalo oya na bula. Dua na kena vakadinadina oqo na Vosa Vakaibalebale na wase 4 tikina e 23, e tukuni tiko vaqo, vakatawa sara vakavinaka na yalomu ni sa taka mai kina na vurevure ni bula. Na Kalou tale ga e vaka kina, na yalona e vurevure ni bula ni Kalou. Oya na vuna e dau vakatautauvatataki na Yalo Tabu ki na bula. Tukuna vaqo o Jisu ena Joni 6:63, na vosa kece au tukuna vei kemudou e yalo ka bula. Ni raica oya, e biuta vata o Jisu na Yalo Tabu kei na bula. O na rawa ni ciqoma kina, turaga kei na marama, na veigauna kece e vulici kina na iVola Tabu, eda ciqoma tiko oqori na Yalo Tabu ni Kalou kei na cegu ni bula ni Kalou. Ka oqo na vuna e duatani kina na iVola Tabu. Na ivola era tiko oqo i vuravura, na gauna o wilika kina, o rawata wale ga na kila ka. Baleta o keda na tamata e sega tu vei keda na kaukauwa qoka. Na Kalou e duatani o koya baleta na nona vosa e tiko kina na yalona, ka na yalona oqo, oqo na uto ni bula ni Kalou. Oqo na vuna e duatani kina na ivola eda na vakarau wilika qoka. E dina ni sa makawa tu na kena volai, e sega ni kauta tani na kaukauwa ni Kalou bula. Oya na vuna e duatani kina na iVola Tabu, ko e tukuni tiko oqo, ni sa Kalou ko e vakavuna na iVola Tabu kece ga. Rogoca sara na ka e qai tukuna na tikina e 16, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, a sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, e cakava kece oqo na vosa ni Kalou. Me rawa ni basika kina oqo. Me ia kina na ivakatavuvuli ena ka e dodonu. E cakava na Kalou na iVola Tabu, vosoti au, na veivakavulici, na veituberi, me rawa ni basika kina e dua na valavala dodonu. Qai lai cava tiko na tikina e 17 na ivakamacala oqo. Me yaco kina na tamata ni Kalou me vakarau tu, ni sa vakarautaki ki na ivalavala vinaka kece ga. Oqo ga na ka e via tukuna tiko na Kalou. Na noqu ivola, se na noqu vosa, se na iVola Tabu koya e tiko oqo, e tiko kina e dua na kaukauwa. Na kaukauwa oqo koya e tiko ena vosa ni Kalou, e vakadodonutaka na tamata, ka vakavulica na tamata, me rawa ni yaco na tamata me vinaka, me vakarau. Na vade vavita e tukuna me vakarau tu. Na vosa vakavalagi e tiko kina na vosa oqo, perfect. Me yaco na tamata me vinaka sara. Ni raica? Okay. Oqo na vanua au via kauti keda kina ni da raica na tiki ni Vola Tabu oqo. Niu soqona na ivakamacala, e kaya tiko ga na Kalou, na inaki ni nona vosa me vakatavulica na tamata me rawa ni vinaka. Ni sa rogoca? Na inaki ni nona vosa me vakatavulica na tamata me rawa ni vinaka. Oya e vakaraitaka ni o keda na tamata eda sega tiko ni vinaka, se da sega tu ni vinaka. Eda ca. Io, e dina oqo baleta ni tukuna na iVola Tabu ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Sa inaki kina ni Vola Tabu me vukica na ka e ca na tamata me vinaka. Okay, ni rogoci au. E tukuni tiko oqo ni Vola Tabu e vakarautaka tu na Kalou me rawa ni vinaka kina na tamata. E vakasalataka na tamata ka vakavulica na tamata me rawa ni vinaka. Na tamata, eda kila ni tiko na veivatagedegede ni nona bula. Keda sega ni vulagi ena vakasama oqo. Na tamata e tiko na yabaki ni bula e a gone kina. Tiko na nona yabaki ni bula e a cauravou ka gone yalewa kina. Tiko na yabaki ni bula ni tamata ena lai qase. Tiko na yabaki ni bula ni tamata ena lai matua sara. Ni raica, na tamata e tiko na veivatagedegede ni nona bula. Kevaka na vosa ni Kalou e solia tiko mai na Kalou me rawa ni vakavinakataka na tamata, me rawa ni vakavulica na tamata, ka na tamata e tiko na veivatagedegede ni nona bula, iko na rawa ni soqona na iyaloyalo oqo. Na vosa ni Kalou e vakarautaka tu na Kalou me rawa ni vakatavulica na tamata ena veivakatagedegede ni bula kece e lako curuma na tamata. O na rawa ni kila kina, na vosa ni Kalou e soli me vakatavulici ira na gone. Na vosa ni Kalou e solia tiko na Kalou me vakatavulici ira na cauravou kei na gone yalewa. Na vosa ni Kalou e solia tiko na Kalou me rawa ni vakatavulici ira na qase kei na matua. Baleta tiko ni vosa ni Kalou e soli mai ena vuku ni tamata ko e lako curuma tiko ga na veivakatagedegede ni bula. Na vanua ya au via vagolea kina na noda vakasama ena vuli na yakavi vinaka nikua. Baleta tiko oqo, na noda vuli ena focus tiko vakabibi vei ira na yabaki ni bula ni cauravou kei na gone yalewa. Au tukuna tale, na noda vuli ena yakavi nikua ena focus tiko vakabibi ki na tamata ena yabaki ni bula ni cauravou kei na gone yalewa. Au veisureti tiko kina, kevaka e tiko na loma ni vale e dua na cauravou se dua na gone yalewa, iko vakarorogo tiko mai vakayawa mai na vanua e voqa tiko yani kina na kakaburaki oqo, au veisureti, toso mai vakavoleka. Eda na veitalanoataka nikua e dua na ulutaga ka gauna au cauravou mai kina au a sotava mai. Ka eda vakavinavinaka vua na Kalou ni Kalou e sega ni mataboko o koya ena vakatagedegede ni bula e sotava ka lako curuma tiko e dua na cauravou kei na dua na gone yalewa. Na tukutuku nikua e vakatabakidua me baleti kemuni na taciqu. E sega ni vakuwai kina na matua kei kemuni na neimami tubutubu se o ira na gone, baleta tiko ni vosa ni Kalou e tara na vatagedegede ni bula ni tamata kece. Baleta tiko na isolisoli ni Yalo Tabu ko e tiko ena vosa ni Kalou. Rawa niu vosa tiko yani vei ira na cauravou kei na gone yalewa, ia ni dabe tiko e dua na matua, na Yalo Tabu ena vakadewataka na vosa ni Kalou oqo me veisotari vei koya e matua. Ena gauna vata ga oya ni vakarorogo tiko e dua na gone lailai ena vakabauti Jisu kei na vakararavi vei Jisu, na Yalo Tabu ena vakadewataka na itukutuku vata ga oya vua na gone ena dua na vakatagedegede e vakaibalebale kina ki vua na gone. Ena gauna vata tiko ga ya, ena noqu vosa tiko, vakararavi tiko vua na Yalo Tabu ki vua na cauravou kei na gone yalewa. Au via sureti kina vei kemuni na cauravou kei na gone yalewa, ni toso voleka mai, qo na noda itukutuku e vakarautaka tu na Kalou me noda. Eda okata kina ni da kalougata ni Kalou e sega ni vakarautaki lomalagi ga ena vukudra ko ira na qase. Na Kalou na matana e tao tale tiko ga vei keda. Noda ulutaga nikua e kena ulutaga toka qo, kau kila na interesting vei kemuni na cauravou kei na gone yalewa. Qo na yaca ni ulutaga. Courtship and marriage. Courtship and marriage. Na rua na vosa vakavalagi qo, courtship and marriage, au kauta mai ena dua na ivola na Adventist Home. E vola na ivola oqo e dua na dauvolavola ni lotu vaKarisito. Au dau taleitaka vakalevu na nona ivolavola. Kau veisureti vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke tiko e dua na nomu chance ni rogoca, ni mo tara na ivola oqo, ni taura ni vakawilika. E dua na ulutaga ni nona ivola oya, na kunei kina na rua na vosa oqo, courtship and marriage. Au sa digitaka na rua na vosa ya me noda ulutaga na yakavi nikua. Baleta tiko oqo, niu raica na veitalanoa eda na vakarau lako curuma oqo, na rua na vosa ya e umana vinaka sara ga na uto ni noda itukutuku. O yau, na gauna au cauravou mai kina, na gauna au curuma mai kina na taba ni bula ni cauravou, na veigauna eso e dau wasei kina na itukutuku oqo, vuqa na gauna e dau vakayagataki me vosataki kina na cauravou kei na goneyalewa. Au na sega ni vakayacora vaka kina baleta niu a cauravou mai na dua na dela ni gauna kau kila na vakarau ni bula kei na dredre eso o ni lako curuma tiko. Au na vakararavi vua na Yalo Tabu me na solia na tautau ni vosa matua, matau, me rawa ni vakauqeti kemuni mo ni vakayarayarataki mai ki na gaunisala vakalou e vakarautaka toka o koya vei kemuni. Noda ulutaga vakadua tale, courtship and marriage. Sa vinaka. Meu vakamacalataka mada ga vakacaca na rua na vosa oqo. Ni ko raica, e liu tiko mai na courtship, sa qai karua ni vosa na marriage. Na marriage e sega ni yaga me vakamacalataki baleta ni da kila ni vosa tiko me baleta na vakamau. Na imatai ni vosa na courtship, au rawa ni kaya na oya na veitauraki. Kevaka meu vakadewataka vakaviti, ena via kaya toka oqo na noda ulutaga. Na veitauraki kei na bula ni vakamau. Na veitauraki kei na vakamau. Ni ko raica, e karua tiki ni vosa na vakamau. Io, sa dina oqo, baleta tiko ga na veitauraki, na uto ni veitauraki na vakamau. Kemuni na duavata kei au ena rai oqo, baleta oqo na rai e ciqomi vakararaba tu. Na inaki ni veitauraki na vakamau. Ni sa rogoca? Kena ibalebale oya, e vuqa na cauravou kei na goneyalewa e vakayagataka na veitauraki se courtship me vakadeitaka kina na nodra digidigi ni cauravou se goneyalewa cava me ra vakawati vata. O na rawa ni raici kina na iyaloyalo oqo. E dau vakayagataki na vosa oqo na veitauraki me vakadeitaki kina na digidigi. Ni ko raica oya, ni dau vakayagataki na veitauraki me vakadeitaki kina na digidigi ni vakamau, o na kila oqo na uto ni taro e via saumi tiko ena courtship and marriage. Oqo ga. Na cava me cakava e dua na cauravou kei na dua na goneyalewa, se na tools cava me tiko vua me rawa ni vakadeitaka kina ni qo na cauravou donu se qo na goneyalewa donu, meu na digitaka me keirau na veitauraki vata ena bula ni vakamau. Oya na taro. Na tools cava e gadreva e dua na cauravou kei na dua na goneyalewa me tiko vua me rawa ni vakadeitaka kina na tagane donu kei na goneyalewa donu me rau vakawati vata. Na Kalou e sega ni galu ena taro oqo. Na Kalou e solia tu na nona vakasala ka matailalai na veikabakaba e solia na Kalou me rawa kina vua e dua na cauravou goneyalewa lotu, me digitaka kina vakamatau ka vakavinaka na nona itokani ni bula. Na Kalou e vakarautaka tu oya vakamatata mai na nona vosa. Ni ko rogoca na noqu vakamacala oya, sa na matata na noda veitalanoataka na courtship and marriage na yakavi nikua. Au na sega niu cakava mai ena noqu experience, se meu tukuna vei kemuni na noqu experience me rawa ni vakaraitaka vei kemuni na gaunisala mo ni muria. Au na sega ni cakava oya. Baleta na noqu experience e vaka ga na experience ni tamata kece, koya e tu kina na ivalavala ca. Ena sega kina ni vinaka meu talanoataka vei kemuni na noqu experience me rawa ni vakavulici kemuni na cauravou kei na goneyalewa na partner donu mo ni na digitaka ena vakawati. Tou na lako ki vua na Kalou. Kena ibalebale oya, we will have a Bible study on the topic of courtship and marriage. Tou na vakadikeva mai na iVola Tabu na cava sara mada na gaunisala e vakadavora tu na Kalou ena ulutaga oqo, courtship and marriage, me rawa ni vakadeitaka kina na tagane kei na yalewa lotu na nona itokani me na vakawati vata. Sa vinaka. Ni ko sa raica toka ya, o na kila eda na vakayagataka vakalevu sara na iVola Tabu. Vei kemuni o ni sarasara tiko mai, kevaka e tiko voleka e dua na iVola Tabu, au veisureti, kerekere, vakayagataka ena nodatou lako curuma na vuli qo. Ni ko vakadikeva vakavinaka na iVola Tabu, o na raica na vakawati se na vakamau qo e dua na ulutaga bibi. Dua na kena vakaraitaki qo. Ni ko raica na karua ni wase ni vola ni Vakatekivu, o raica kina na itukutuku ni vakawati. Ni lai cava tiko na vola ni Vakatakila, na otioti ni vola ni Vola Tabu, o na raica tale kina na ulutaga ni vakamau se na vakawati. O na raica tiko ya, ni ko toka ni vaqo i tuba, ka o se bera ni vadikeva vakatitobu na iVola Tabu, ni tukutuku ni vakamau e tiko ena idola ni Vola Tabu, tiko tale ga ena sogo ni Vola Tabu. O na rawa ni raica tiko kina ni bibi tale tiko ga na ulutaga qo. E dua na kena ivakaraitaki levu sara na bibi ni vakawati se na vakamau mai na rai ni Kalou, o na raica ena Vakatekivu na wase 6. Kerekere, lako vata kei au ki na Vakatekivu na wase 6. E talanoataki tiko i ke na veika a yaco e vuravura ka vakavotukana kina na rusa ni vuravura. Mo wilika mada yani na tikina e 1, kau lai vakacavara ena tikina e 7, ni vakamuria sara vakavinaka. Baleta na nodatou study nikua ena yavutaki tiko mai na tikina e 1 lako sobu ki na tikina e 7. Ni rogoca. Vakatekivu na wase 6 tikina e 1. A sa yaco, ni ra sa tubu na tamata me ra lewe vuqa mai e dela i vuravura, a sa sucu na luvedra yalewa. Sa qai raici ira na nodra gone yalewa na tamata ko ira na luve ni Kalou, ni ra sa mata vinaka. A ra sa laki vakawati kei ira kece ga oqo era sa vinakata. A sa kaya ko Jiova, a noqu Yalo Tabu ena sega ni veileti tiko kei na tamata me sega ni mudu, ka ni sa vakalewe tale ga ko koya, ia na nona gauna ena 120 na yabaki. Ni vakamuria au tiko. Tikina e 4. A sa tiko e vuravura ena gauna koya eso na tamata yago levu sara. E muri, era sa qai veiyacovi kei ira na gone yalewa ni tamata, ko ira na luve ni Kalou, a ra sa vakasucu, ia na luvedra oqo era sa yaco me ra tamata kaukauwa, a ra sa tamata rogo e liu. A sa raica ko Jiova ni sa ka levu na ivalavala ca ni tamata e vuravura. Io, ni sa ca wale ga ena veisiga kece ga na inaki kece ga kei na nanuma ni lomana. A sa veivutuni ko Jiova ni sa bulia na tamata e vuravura, a sa rarawa kina na lomana. A sa kaya ko Jiova, au na vakarusa mai na dela i vuravura na tamata kau sa bulia. Io, na tamata, kei na manumanu yavaiva, kei na ka sa qasi voli, kei na manumanu vuka, niu sa veivutuni niu sa buli ira. Oya na tikina e 7. Au wilika tiko oya na tikina e 1, lako sobu ki na tikina e 7, mai na Vakatekivu na wase 6. Sa vinaka, ni rogoci au sara vakavinaka. Tikina e 7, o raica kina ni Kalou sa vakadeitaka na rusa ni vuravura ko eda kila tu nikua ni a vakarusai ena wai. Tikina e 7 sa vakadeitaka na Kalou na rusa ni vuravura. Kevaka na tikina e 7 sa vakadeitaka na Kalou na rusa ni vuravura, kena ibalebale oya, turaga kei na marama, o na rawa ni cakacakataka ga na tikina e 1 lako sobu ki na tikina e 6, ena talanoataka vei keda na ka a yaco ka vakavuna na rusa ni vuravura ena tikina e 7. Na tikina e 7 kei na tikina e 8 lako sobu, oya na nona veitalanoa na Kalou kei Noa ena kena sa vakadeitaki na rusa ni vuravura, kei na nona vakaroti Noa me tara na waqa. Tikina e 1 lako sobu ki na tikina e 6, e kune tiko i kea na vu ni rusa ni vuravura. Okay, ni rogoca. Kevaka au tukuna vei kemuni, kevaka iko via kila na ka e vakavuna na rusa ni vuravura, ka ga mo cakava, raica na tikina e 1 lako sobu ki na tikina e 6. O kemuni na kila ni sega ni dredre oqo baleta e ono wale ga na tikina, e sega ni balavu. E kena ibalebale tiko ya, turaga kei na marama, ni vu ni kena vakarusai na vuravura ena gauna e liu, e vakaraitaka tiko mai na Kalou ena loma ga ni ono na tikina, ka sega ni dredre vei keda meda toboka na vu ni nona vakarusa. Okay, au na taroga kina na taro oqo. Turaga, na cava mada na ka levu a yaco ena gauna oya ka vakavuna kina na nomuni vakarusa taucoko na vuravura, ka bula ga kina e lewe walu? Na cava levu mada a yaco ena gauna ya ka vakavuna kina na rusa ni vuravura? Okay, qo, ni lako curuma vata kei au, turaga kei na marama. Tikina e 7, sa kaya na Kalou, ena vakarusai o vuravura. Na cava na vuna e kaya kina na Kalou me rusa o vuravura? E tiko na kena isau ena tikina e 6. Qo kedatou sa na toso i muri. Rogoca qo na tikina e 6. A sa veivutuni ko Jiova ni sa bulia na tamata e vuravura, a sa rarawa kina na lomana. Na vu ni nona veivakarusai vuravura na Kalou, baleta e sa veivutuni o koya ena nona bulia na tamata. Okay, au taro. Cava na ka e vakavuna na nomuni veivutunitaka na nomuni bulia na tamata, Turaga? Na kena isau e tiko ga na tikina e 5. Qo. A sa raica ko Jiova ni sa ka levu na ivalavala ca ni tamata e vuravura, io sa ca wale ga ena veisiga kece ga na inaki kece ga ni nanuma ni lomana. Na cava na ka e vakavuna me veivutunitaka na Kalou na nona bulia na tamata? Baleta ni sa ca vakalevu na bula ni tamata ena dela i vuravura. Okay. Meu soqona tale mai na ka da sa vulica tiko. Na cava na vuna e vakarusa kina na Kalou na vuravura? Baleta ga ni sa sivia na ca ni tamata. Na tikina e 5. Okay, da taroga tale na Kalou. Turaga, na cava mada na ka a vakavuna me sivia kina ka levu na ca ni tamata ena tikina e 5? Na kena isau e tiko ena tikina e 4. Ni rogoca. A sa tiko e vuravura ena gauna koya eso na tamata e yago levu sara. E muri era sa qai veiyacovi kei ira na nodra goneyalewa na tamata ko ira na luve ni Kalou, a ra sa vakasucu. Ia na luvedra oqo era sa qai yaco mera tamata kaukauwa, a ra sa tamata rogo e liu. Ni rogoca. Na cava na ka e vakavuna me levu kina na ca ni tamata ena dela ni vuravura? Na Kalou sa qai vakaraitaka mai na vuna ena tikina e 4. Ena tikina e 4, e dusia na Kalou ni a tiko ena gauna oya eso na kumukumu e vakatokana vakadewa vakaviti mera tamata e yago lelevu. E tukuna oya na vakadewa vakaviti baleta na vakadewa vakavalagi, ko e vakadewataki mai kina na vakadewa vakaviti qoka. Na vakadewa vakavalagi e tiko kina na vosa oqo, giant. O keda, ena gauna ga da rogoca kina giant se tamata yago lelevu, na noda vakasama na lako sara kina so na tamata balabalavu, tamata buli cake vinaka, ra tamata lelevu. Kevaka iko raica na vosa vakaIperiu ko e digitaka na Yalo Tabu vei Mosese me volai ke, o na kila ni Kalou a sega ni nakita me lako mai kina na noda vakanananu, qo eso na tamata lelevu. Baleta sega ni vakayagataki kina na vosa vakaIperiu a dau vakayagataki vei ira na tamata yago levu. Na vosa vakaIperiu o na kunei ke na Nefili. Na Nefili qo e qai vakadewataki vakaviti me yago levu. Na Nefili e sega ni kena ibalebale na tamata lelevu, e sega. Kevaka a nakita na Kalou me talanoataki ke eso na tamata yago levu, ke a vakayagataka ke na Kalou na vosa vakaIperiu qo na Rafa. Baleta na Rafa, na vosa vakaIperiu qo a vakayagataki vei Koliaci, ko eda kila ni tamata levu. Na vosa vakaIperiu qo na Rafa, na kena ibalebale e yago levu. Na Nefili, ko e vakayagataki tiko i ke, e sega ni kena ibalebale na yago levu. Baleta ni sega ni vakayagataki i ke na Rafa, o na kila kina ni a sega ni inaki ni Kalou meda vakananuma ni o ira na tamata qoka era tamata yago levu. Ia era mataqali tamata vakacava qo, ko era talanoataki tiko ni ra tamata yago levu? Na vosa qo Nefili, na kena ibalebale qo, a tyrant and a bully. Kevaka meu vakadewataka vakaviti, na tyrant kei na bully, e kena ibalebale tiko so na tamata vakarau ca, vakarau kaukauwa. O na kila kina e talanoataka mai na Kalou ena tikina e 4, ni basika mai vuravura eso na tamata vakarau ca, vakarau kaukauwa. Okay, raica qo niu soqona na ka eda sa vulica. Na cava na vuna e vakarusa kina na Kalou na vuravura? Baleta ga ni sa levu na ca ni tamata. Na cava na ka e vakavuna me levu mai na ca ni tamata? Na Kalou sa qai dusi keda ena dua na ikumukumu e basika mai na dela ni vuravura ena gauna ya, era vakarau kaukauwa ka ra vakarau ca. Era vakatokai tiko ena vakadewa vavalagi mera giants. Okay, sa vinaka. Sa na via kaya tiko vei kedatou na Kalou, na ka e vakavuna na ca ni tamata o ira na kumukumu qoka, ko ra vakatokai tiko na giants. Au na via taroga kina, Turaga, era lako mada mai vei o ira na kumukumu tamata qo era vakatokai tiko na giants, ka ra vakavuna na ca vakalevu ni tamata? Tikina e 4 e sauma ga vei kedatou na Kalou. Ni rogoca. A sa tiko e vuravura ena gauna koya e so na tamata e yago levu sara, koya kedatou kila tiko oqo era tamata vakarau kaukauwa. E muri, a era sa qai veiyacovi kei ira na nodra goneyalewa na tamata, ko ira na luve ni Kalou, ni rogoca, a ra sa vakasucu, ia na luvedra oqo era sa yaco me ra tamata kaukauwa, a ra sa tamata rogo e liu. Qo na ka e via kaya vei kedatou na Kalou ena tikina e 4. O ira na giants qo ka ra tamata vakarau kaukauwa, vakarau ca, era lako mai vei? Na Kalou qai tukuna mai ni o ira qo a ra a gone tu ena dua na gauna. O ira qo a ra a gone sucu mai ena dua na vakamau. Ni rogoca? Ni ko wilika vinaka na tikina e 4, na Kalou e kaya tiko vei keda, o ira na gone qo era vakatokai tu na giants ka ra vakavuna na ca e vuravura, era a gone sucu mai ena dua na vakamau. Na nodrau vakamau, na ka e tukuna tiko na tikina e 4, o ira na goneyalewa ni tamata kei ira na luve ni Kalou. E dusia tiko na Kalou o ira na giants qoka ko ra vakavuna na ca ni vuravura ka lai vakavotukana sara ena kena rusa, era a luve ni dua na vakawati. Ni ko raica oya, au na via kauti keda sara ki na tikina e 1, tikina e 2 kei na tikina e 3 ni wase 6, ni rogoca. A sa yaco ni ra sa tubu na tamata me ra lewe vuqa mai e dela i vuravura, a sa sucu na luvedra yalewa. Tikina e 1 e talanoataka na Kalou na tubu ni tamata i vuravura. Na gauna ga sa talanoataka kina na Kalou vei keda ni sa tubu na tamata i vuravura, sa qai vakaraitaka mai o koya ni basika e so na kumukumu tamata era vakatokai tu na goneyalewa ni tamata, se o e so na kumukumu era vakatokai tu na luve ni tamata. Na cava sa qai yaco? Tikina e 2. Sa qai raici ira na nodra goneyalewa na tamata, ko ira na luve ni Kalou, ni ra sa matavinaka. A ra sa laki vakawati kei ira kece ga oqo era sa vinakata. Ni raica ya? Tikina e 1 kei na tikina e 2 e talanoataka mai na Kalou na nodra vakawati o ira na goneyalewa ni tamata vata kei ira na luve ni Kalou. E talanoataka mai na tikina e 1 kei na tikina e 2 e dua na vakawati. Ni sa talanoataki oti ga na vakawati qoka, sa lai tukuni sara mai na tikina e 4 na vakawati qo e sucu mai kina o ira na gone qo era vakatokai tu na giants, ko ra vakarau kaukauwa. O ira qoka qai vakavuna na tubu ni ca e vuravura, ko e lai vakavotukana sara ena tikina e 7 ena nona kaya na Kalou, au sa na vakarusai vuravura. Ni raica? Eda sa na raica kina na iyaloyalo oqo. Ena gauna eda taroga kina na Kalou ena wase e 6, Turaga, na cava na ka a vakavuna na rusa ni vuravura ena wai? Na Kalou ena nona vosa qai dusi keda ki na vakawati ni rua na kumukumu tamata. Ni ko raica oqo, turaga kei na marama, ena dodonu me cakacaka na nomu vakasama. Kila, na noqu lako mai ke au vaqo, Turaga, sega beka ni a caka tu na gauna ya so tale na ka taudaku ni vakawati? Io, e caka tu na gauna ya e vuqa na ka. Tikina e 5 o na raica kina ni tiko na ca e vuravura. Na cava oqo na ca? Ni ko lako ki na Marika na wase e 7, tikina e 20 lako sobu ki na tikina e 22, na Kalou e talanoataka mai na ca. Qai tukuni vaqo, na ca sa i koya oya na veibutakoci, na butako, na laba, na vuvu. Ni ko sema qo vata kei na Kalatia na wase e 5 tikina e 19, na ca e sema tale tu ga kina na qaravi kalou matakau, na vakatevoro. O ira kece na ka oqo era umani tiko ena vosa oqo, ca. Na cava na ca? Na veibutakoci, na laba, na qaravi kalou matakau, na butako, na vakatevoro, o ira kece oqo era okati tu me ca. Kevaka e tukuna na Kalou ena Vakatekivu na wase e 6 ni a tu na ca na gauna ya, iko na rawa ni cakacakataka, ena gauna oya a tiko na laba, a caka tu e vuravura na laba. Io, na vakadinadinataka oqo ena wase 4 ni Vakatekivu ni a caka na laba. E a caka tu na gauna oya na veibutakoci. A caka tu na gauna oya na vakatevoro. A caka tu na gauna oya na qaravi kalou matakau. Na ca kece oqo a yaco tu ena dela ni gauna oya. Ia na gauna e dusia mai kina vei keda na Kalou na ka e vakavuna na rusa ni vuravura, o koya e sega ni dusia na vakatevoro. Dina ga ni yaco tu na vakatevoro. Na Kalou e sega ni dusia vei keda ni vu ni rusa ni vuravura na laba. E dina ga ni caka tu na gauna ya na laba. Ni ko taroga vua na Kalou na cava na ka e vakavuna na rusa ni vuravura, ni ko raica na Vakatekivu na wase 6, o koya e dusi keda ki na ka oqo e vakatokai tu na vakawati kei na vakamau. Ni ko raica ya, turaga kei na marama, vakauasivi vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, o na raica na ka e vakavuna na rusa ni vuravura ena wai, na ka oqo e vakatokai tiko na vakamau kei na vakawati. I ke na Kalou sa veivakaraitaka vei keda e dua na ka bibi me baleta na vakamau kei na vakawati. Na vakamau kei na vakawati ena rawa ni determine-taka na levu ni ca ena noda vanua, na noda itikotiko kei vuravura ena veisiga ni mataka. Oya na ka e tukuna tiko na Kalou. Baleta na vakawati kei na vakamau ko yaco ena tikina e 1, e lai vakavotukana sara ena ca ko e basika mai na tikina e 5, tikina e 6, sa kaya sara na Kalou na tikina e 7 me rusa o vuravura. O na kila kina na vakamau kei na vakawati, cauravou kei na goneyalewa, na nomu digidigi nikua ni tamata o na vakawatitaka, na goneyalewa se na cauravou iko na vakawatitaka nikua, na kena irevurevu oqo ena vakila na itikotiko kei na vanua ena siga ni mataka. Ni ko raica ya, o na kila na digidigi ni cauravou kei na goneyalewa mo vakawatitaka e sega ni ka mamada mai na rai ni Kalou. Baleta oqo na ka vakavuna na rusa ena vuravura makawa. Ni ko raica toka ya, sa na matata tiko vei keda mai na rai ni Kalou eda qarava, vei iko ni ko qaravi Kalou, vua na partner o na digitaka e sega ni ka mamada. Qo e dua na veitalanoa bibi vua. Baleta o koya e dusia na vakamau kei na vakawati, ko e tiko qo na Vakatekivu na wase 6, me vu ni ca ko e rusa kina na vuravura. Okay, sa vinaka. Ni ko sa raica qo na bibi ni ulutaga qo ni vakawati kei na vakamau, mo tukuna mada qo, e. Kevaka e vakarorogo tiko e dua na cauravou kei na dua na goneyalewa e sega soti ni kauwai ki vua na Kalou ni Vola Tabu, rauta vakavinaka me vakawelewele. Ia kevaka e vakarorogo tiko mai qo e dua na cauravou kei na dua na goneyalewa e kauwai tiko o koya me baleta na Kalou ni Vola Tabu, dodonu mo na kauwai. Baleta na Kalou ni Vola Tabu sa laveta qo vei keda ena nona vosa mai na Vakatekivu na wase 6, na bibi ni digidigi ni vakawati ko na vakayacora. Ni ko sa raica na bibi ni veitalanoa oqo, au sureti iko mo vakarorogo sara mai vakavinaka ka vakamuria vakavinaka na veivakasama eso na vakaraitaka vei iko na Kalou. Na vuku eso mo na vakayagataka, na vuku vakaivolatabu, me na vakadeitaka kina na nomu digidigi. Sa vinaka, tou toso yani liu. Sa matata i ke ni bibi tiko vua na Kalou na vakawati baleta ena dau vakatautaki kina, rawa ni impact-taka na ca ni vuravura ni mataka. Ke sa vinaka. Ni ko raica na Vakatekivu na wase 2, o na raica ni Kalou a tekivuna na imatai ni vakawati. Kena ibalebale oya, na Kalou o koya na founder beka, na founder ni ka qo e vakatokai tu na vakamau. Na ka kece e dau vakayacora na Kalou e dau basika ga kina na bula. Na Kalou e sega vakadua ni dau cakava e dua na ka me basika kina na mate vei dua. Na Kalou o koya e dau vakalakala tu ga ki na vinaka kei na bula. Kevaka eda raica na Vakatekivu na wase 2 ni vure mai vua na Kalou na vakawati, iko na rawa ni soqona na iyaloyalo oqo. Na vakawati e dua na ka a nakita na Kalou me basika kina na vinaka kei na bula ki vua na tamata. Io, e dina oqo, ni ko raica na Vosa Vakaibalebale na wase e 18, e tukuna vaqo na vakadewa vavalagi: "He that findeth a wife findeth a good thing." Ko koya sa kunea rawa e dua na watina sa kunea na ka vinaka. Na Vosa Vakaibalebale na wase e 19, o na wilika kina na malanivosa oqo ena vakadewa vavalagi. "The prudent wife is from the Lord." Na yalewa vinaka, wife, na vosa vakaviti e sega kina na vosa me vakadewataka vakadodonu na wife. Tukuna tiko na Kalou ena Vosa Vakaibalebale na wase e 18, "The prudent wife is from the Lord." Kena ibalebale oya na Kalou e dau solia mai na yalewa vinaka mo na vakawatitaka. Ni ko raica tiko na veiyaloyalo oqo, e dusia tiko na Kalou vei keda ni vakawati se na vakamau, qo e dua na ka e vinaka. Kevaka eda raica tiko oya ni vakamau kei na vakawati, according to the Bible, e dua na ka vinaka, eda na taroga kina, E yaco vakacava na vakawati ko e tiko ena Vakatekivu na wase 6 me basika kina na ca kei na rusa? E taro vinaka oya. E yaco vakacava na vakawati ko eda rogoca tiko ena Vakatekivu na wase 6 me basika kina na ca? E yaco vakacava oya? Baleta na Kalou e tukuna na vakawati oqo e dua na ka vinaka. Ia oqo, turaga kei na marama, ni ko vakadiuca vakavinaka na Vakatekivu na wase 6, vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, ni na raica na vakawati e dua dina na ka vinaka, me vaka e nakita na Kalou. Na leqa oqo, ni rogoca sara vakavinaka, na leqa a tiko ena nodrau vakawati na rua na mataqali kalasi tamata oqo. Ni ko raica na Vakatekivu na wase 6, tikina e 1, na Kalou talanoataka mai ni sa tubu na tamata. Ni sa tukuna oti mai o koya ni sa tubu na tamata, sa qai vidarua o koya na tamata. Au na vakayagataka kina na vakadei vavalagi. Na vakadei vavalagi e tukuna, "There were the daughters of men and there were the sons of God." Meu vakarawarawataka na noda veitalanoa, au na vukica na daughters of men me luve ni tamata, me rawarawa kina na noda veitalanoa. The daughters of men me luve ni tamata, ka o ira na sons of God me ra luve ni Kalou. Ena Vakatekivu e basika mai e rua na kalasi qoka, o ira na luve ni tamata vata kei ira na luve ni Kalou. Na nodrau vakamau na rua na kalasi qoka, qo na ka e vakavuna na ca e vuravura. Me rawa ni yaga na itukutuku oqo ki vua e dua na cauravou kei na goneyalewa e vakarorogo tiko mai na gauna oqo, ena vinaka meda na identify-taka na cava mada oqo ira na kalasi era vakatokai tu mera luve ni tamata, kei na kalasi era vakatokai tu oqo mera luve ni Kalou, se sons of God. Okay, sa vinaka. Meda identify-taka mada na rua na kalasi oqo. Au na vinakata me datou raica rawa ka kila o cei mada oqo o ira na sons of God, se ko ira na luve ni Kalou. Okay, sa vinaka. Nikua ena vuravura ni lotu vaKarisito, sa dau vakatavulici ka sa dau ciqomi tu ena loma ni bai ni lotu vaKarisito ni ko ira na sons of God, se na luve ni Kalou, oqo e vosa tiko me baleti ira na agilosi. Na vakavuvuli oqo e sucu mai ena italanoa ko e tiko ena vola i Jope, ena wase 1 kei na wase 2. Ni ra soqoni vata o ira na sons of God kei na Kalou. Sa dau ciqomi tiko kina na vosa qoka, sons of God, oqo e vosa tiko me baleti ira na agilosi. Ni ko raica na iyaloyalo ya, rawa ni o cakacakataka ena loma ni bai ni lotu vaKarisito nikua, sa dau ciqomi tiko ena italanoa ni Vakatekivu na wase 6, ena nodrau vakawati ko ira na luve ni tamata vata kei ira na luve ni Kalou, sa i koya tiko ya ni ko ira na agilosi mai lomalagi era raica mai na goneyalewa i vuravura, era qai siro mai me ra mai vakawati vata kei ira na goneyalewa tiko oqo i vuravura. Oya na ivakavuvuli sa ciqomi tiko nikua ena loma ni bai ni lotu vaKarisito. Ni ko ira na agilosi mai lomalagi era vakatokai tiko oqo na sons of God. Era siro mai me ra mai vakawati vata kei ira na goneyalewa i vuravura oqo. Ni rogoca, ena dau vinaka na ka kece eda rogoca mai na veiyasana, meda kakua ni ciqoma vakavo sara ke vakadeitaki mai na iVola Tabu. Au sa tukuna tiko vei keda ni sa ciqoma tiko na lotu vaKarisito ni ko ira na sons of God era tiko na Vakatekivu na wase 6, oqo o ira na agilosi era qai mai vakamau vata kei ira na tamata. Me datou taroga na iVola Tabu, e dina oya se sega? Me rawa ni sauma na Kalou na nodatou taro mai na iVola Tabu, na veikoti keda ki na Marika na wase 12, tikina e 18, lako sobu sara ki na tikina e 25. Tikina e 25. Tikina e 18, lako sobu sara ki na tikina e 25. E balavu toka na tikina e Vola Tabu oqo. Ia, ena vuku ni gauna, au na vakamacalataka mada ga na ka e tiko ena imatai ni veimama ni tikina Vola Tabu. Au na qai wilika vei keda na rua na otioti ni tikina Vola Tabu. Na italanoa oqo e vakaraitaka tiko mai vei keda ni dua na siga eso na Jiu era lako mai vei Jisu, era qai mai tarogi koya, kemuni na vakavuvuli, dua na cauravou e vakawati vata kei na dua na goneyalewa. Na cauravou oqo e vitu tiko na tacina taucoko, o ratou tagane kece. Cauravou oqo e vitu tiko na tacina. Na gauna rau vakawati kina o cauravou vata kei goneyalewa, qai sega ni dua na luvedrau. Qai mate o tagane. Na nodra itovo o ira na Jiu, kevaka e vakamau e rua, qai mate o tagane, qai sega tu na luvena, o watina ena toki sobu ki vua na tacina tagane, kevaka e se bera ni vakawati o tacina tagane. Oya na ka qai yaco i ke. Ra tukuna o ira oqo vei Jisu, rau vakawati, sega ni rau vakaluveni, mate o tagane. O koya e gone veitagane, nanuma tiko e vitu taucoko na tacina. Koya e gone veitagane, vakawatitaki gone yalewa. Oti ya, mani mate o tagane, sega ni rau vakaluveni. Toki sobu sara o gone yalewa ki vua dua tale na tacina, koya e gone vua. O gone yalewa e vakawati vituvitutaki iratou na veitacini, ratou mate kece, sega ni dua na luvedratou. Na ka sa qai ratou taroga vei Jisu oqo: Kemuni na Turaga, ena gauna ni tu cake tale, ni ratou na tu cake vituvitu mai o ratou na lewe vitu na cauravou oqo, veitacini, o cei vei iratou na lewe vitu oqo ena vakawati vata kei koya na yalewa oqo? Oya na nodratou taro. O Jisu sa qai sauma na nodratou taro ena tikina e 24 kei na tikina e 25. Ni rogoca. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, sa sega li ni vu ni nomudou sese oqo, ni dou sa sega ni kila na iVola Tabu se na kaukauwa ni Kalou? Tikina e 25. Ni ra na tu cake tale mai na mate, era na sega ni vakawati se veimusumusuki me ra vakawati. Era na vakataki ira ga na agilosi mai lomalagi. Ni rogoca ya? E tukuna o Jisu, ena gauna ni tu cake tale, o ira kece era na tu cake tale mai na mate, ena gauna ya, turaga kei na marama, ena sega ni caka tale na vakawati. Qai tukuna vaqo o Jisu, era na vakataki ira na agilosi. Ni raica? E vakatautauvatataka o Jisu na ituvaki ni sega ni vakawati kei ira na agilosi. Ni ko raica na iyaloyalo ya, e vaka tiko ga o Jisu, o ira na agilosi era sega ni dau vakawati. Baleta ni ra sega ni dau vakawati, o ira na tamata ena gauna tu cake mai kina mai na mate, ena vakataotioti ni gauna, era na vakataki ira na agilosi, era na sega ni vakawati. Na lesoni qo, ni datou raica mai na rai ni Vakatekivu na wase 6, e vaka tiko ga na Kalou ni ko ira na agilosi era sega ni rawa ni vakawati, era sega ni dau vakawati. Me vakatitobutaki sara na rai qo. Vakaivolatabu, na vakawati, ni rogoca, na vakawati kei na vakaluveni, rau qo rau veiwekani voleka sara. Rau sega ni rawa ni veitalatala na vakawati kei na vakaluveni. Oya na vuna ena iVolatabu e vakaro e solia na Kalou vei Mosese, kevaka e dua na gone yalewa sa bukete, o cauravou me cakava na cakacaka ni vakawati vua, me vakawatitaki gone yalewa. Baleta tiko vua na Kalou, na vakawati kei na vakaluveni rau sega ni rawa ni veitalatala. Na inaki ni vakawati me lai vakavotukana sara ena vakaluveni. Oqo na vuna eda kila tu kina na vakaluveni e dau caka ga ena loma ni bai ni vakawati. Oqo e dusia tiko vei keda ni vakawati kei na vakaluveni rau sega ni rawa ni veitalatala. Kevaka ko ira na agilosi era sega ni rawa ni vakawati, ka vakaivolatabu na vakawati e veiwekani kei na vakaluveni, o na rawa ni cakacakataka i ke ni ko ira na agilosi era sega ni rawa ni vakawati, se era sega ni vakawati, ka ra sega tale ga ni rawa ni vakaluveni. Na dagodago ni agilosi e sega ni bulia na Kalou me rawa ni vakaluveni o ira na agilosi, a sega ni nodra inaki ni nodra buli oya. Oya na inaki ni buli ni tamata, ka tiko kina na tagane kei na yalewa me rawa ni vakawati, vakaluveni. Na nodra sega ni rawa ni vakawati rawa o ira na agilosi e baleta tiko na o ira na agilosi era sega ni vaka na tamata. Io, sa dina, keda na tamata eda yago. E tukuna na Iperiu na wase 1 ni ko ira na agilosi era yalo. Ni raica? Ni datou raica na lesoni oqo, e vakaraitaka vei kedatou na Kalou ni ko ira na agilosi mai lomalagi era sega ni rawa ni vakawati, era sega ni rawa ni vakaluveni. Oya e vakaivolatabu, ka o iko wilika vata kei au ena Marika na wase 12. Kevaka e a dina na ituvaki ni agilosi ni Kalou, eda na sega ni rawa ni ciqoma kina ni ko ira na sons of God, se ko ira na luve ni Kalou, era tiko ena Vakatekivu na wase 6, me ra agilosi. Baleta ni talanoataki tiko vei keda na Vakatekivu na wase 6, ni ko ira na sons of God ya, a ra lai vakawati vata kei ira na gone yalewa, era qai vakaluveni. Eda kila tiko ni o ira na agilosi era sega ni rawa ni vakawati, ka sega ni rawa ni vakaluveni. Baleta tiko oqo na ikumukumu oqo, baleta ni yavutaki na ka kece eda vakabauta ena Vola Tabu, eda na sega kina ni ciqoma me dina na ivakavuvuli sa tiko oqo ena loma ni bai ni lotu vaKarisito, ni ko ira na sons of God era talanoataki tiko ena Vakatekivu na wase 6, me ra agilosi. Eda sa na biuta kina vakatikitiki na ivakavuvuli oya. Ni datou sa biuta vakatikitiki, se bera tiko ga ni se da kila rawa o cei mada oqo ko ira na sons of God era talanoataki tiko ena Vakatekivu na wase 6. Kei sa vinaka, me datou kila mada vakaivolatabu. Au raica nodatou gauna sa toboki keda sara, na lesoni eda via tara e tiko yani loma. O cei mada oqo ko ira na sons of God era talanoataki tiko ena Vakatekivu na wase 6? Sa vinaka, ni vakamuri au vakavinaka. Ena Vakatekivu na wase 1, e talanoataki ke na buli ni vuravura. Ena Vakatekivu na wase 2, tokaruataki tale na buli ni vuravura, ia talanoataka mai na Kalou na kaono ni siga, na veibuli e yaco ena kaono ni siga. Oya na Vakatekivu na wase 2. Na Vakatekivu na wase 3, e talanoataki mai vei keda na bale ni tamata ki na ivalavala ca. Na wase 4 e dola tu ena italanoa ni rua na gone rau sucu mai vei Atama kei Ivi. Ni vosoti au, meu vakadodonutaka. Ni ko raica na Vakatekivu na wase 4, e tukuni ni sucu e levu na luvei Atama. Ia e laveti ga mai na bula ni rua na tagane. O rau na tagane oqo ko Keni vata kei Epeli. Eda kila tu na kena italanoa. Keni vakamatei Epeli, tikina e 16, sa qai talanoataki mai ena wase 4, o Keni kei ira kece na nona kawa. Au tukuna tale, ena wase 4 na tikina e 16, talanoataki mai o Keni kei ira kece na nona kawa. Ni vakarau lai cava toka na wase 4, e talanoataki mai e dua tale na luvei Atama, ko Seci. Kena ibalebale na wase 4, na uto ni wase 4, na talanoataki mai nei Keni. Baleta na ka e cakava o Keni ena nona vakamatei Epeli, kei na kawa taucoko nei Keni. Wase 5, qai talanoataki mai vei keda na kawa nei Seci. O gadreva mo ni rogoci au vakavinaka. Ni ko raica toka na iyaloyalo, sa na matata vei iko, ena wase 4, talanoataka mai na Kalou e dua na kawa tamata. Ena wase 5, talanoataka na Kalou na karua ni kawa ni tamata. Ena wase 6, sa qai vakaraitaka mai na Kalou vei keda e rua na kalasi ni tamata. O ira na luve ni Kalou kei ira na luve ni tamata. Ni ko raica toka mada ga ni vaqo, o sa na rawa ni cakacakataka na rua na kalasi ni tamata ko e tiko na wase 6, ena rawa tiko ni sema kei na rua na kawa tamata sa talanoataka oti mai na Kalou na wase 4 kei na wase 5. Io, sa dina. Au kerei keda meda raici iratou mada na kawa nei Seci. Nanuma tiko kedatou via vakaqaqa tiko oqo, o cei mada o ira na luve ni Kalou oqo, na sons of God. Au via kauti kedatou medatou vakadikeva mada na kawa nei Seci. Na itukutuku me baleta na kawa nei Seci e talanoataki tiko mai na Vakatekivu na wase 4, tikina e 26. Rogoca oqo na ka e tukuna na tikina e 26 ena wase 4. A sa sucu e dua na luvei Seci ka tagane, a sa vakayacani koya ko Inosi. Ena gauna koya era qai vakatekivu kina na tamata mera vakatokai ena yaca i Jiova. Tukuni tiko oqo ni ko ira na kawa i Seci, ena gauna era basika mai kina o ira oqo, sa tekivu na tamata me vakatokai ena yaca i Jiova. Tukuni oti ga ya ena otioti ni tikina ena wase 4, wase 5, sa talanoataki mai na kawa taucoko ni Seci, ko ira na tamata era vakatokai tu na yaca i Jiova. Sa vinaka. Au via kila mada o cei oqo ira na kawa i Seci. Na ka e tukuni me baleti ira, era vakatokai tu na yaca i Jiova. Me rawa ni datou kila o cei oqo ira na kawa i Seci, na ka ga me datou cakava, me datou vaqaqa o cei mada oqo o ira era dau vakatokai ena yaca i Jiova. Na kena isau ni taro e tukuna vei kedatou na Efeso na wase 3, tikina e 14 kei na tikina e 15, ni rogoca. Ena vuku ni ka oqo kau sa tekiduru kina vei koya na Tamada, oqo na Kalou na Tamana. Tikina e 15, o koya era sa vakayacani kina na mataqali kece ga mai lomalagi kei vuravura. Tukuni tiko oqo ni ko ira na mataqali lomalagi kei vuravura era vakatokai tu ena yaca ni Kalou. Na vosa vakaviti e vakayagataka na vosa oqo mataqali mai lomalagi kei vuravura. Na vakadewa vakavalagi e vakayagataka o koya na vosa oqo family. O na rawa ni kila kina na vuvale ni Kalou e vakatokai tu ena yaca ni Kalou. O cei oqo o ira eso e dau vakatokai vei ira na yaca ni Kalou? O ira oqo era matavuvale ni Kalou. Kevaka e tukuna tiko vei kedatou na Vakatekivu na wase 4, tikina e 26, ni ko ira na kawa i Seci era vakatokai ena yaca ni Kalou, iko na rawa ni kila ni ko ira kece na kawa i Seci, o ira oqo era vuvale ni Kalou. Baleta ni ra vakatokai tu ena yaca i Jiova. Okei, sa vinaka. Tou sa kila oqo ni o ira na kawa i Seci era vuvale ni Kalou. Baleta ni ra vakatokai tu na yaca ni Kalou. Au vinakata mo da lako mada ki na Efeso na wase 2, na Kalou sa qai vakatitobutaka vei keda o cei mada o ira oqo, se na kedra ituvaki o ira eso era lewe ni vuvale ni Kalou. Efeso na wase 2, tikina e 18 kei na tikina e 19, ni rogoca oqo. Tikina e 18, ni sa i koya, ya ko Jisu. Ni sa i Jisu eda sa torova rawa kina na Tamada, ko i keda ruarua ena yalo e dua bau ga. Na cava e tukuni tiko oqo? Ena vuku i Jisu, o keda na tamata eda sema rawa ki vua na Kalou ena vuku ni Yalo Tabu. Meu vakarawarawataka sara. O Jisu ena vukuna e soli mai kina vei keda na Yalo Tabu, ko eda sema rawa kina vua na Kalou. I ke sa talanoataki mai e dua na mataqali tamata e tu vei koya na Yalo Tabu. Na tamata oqo ko e tu vei koya na Yalo Tabu, ko e sema tu vakavinaka vua na Kalou. Oya na vuna e kaya kina o Tevita ena Same na wase 51 kei na tikina e 11, ni kakua ni kauta tani mai vei au na yalomuni, ka mo ni kakua ni kauti au tani mai na matamuni. Baleta tiko ni sa tu qori na Yalo Tabu, o iko sa tu qori ena mata ni Kalou. Ni sa tiko vei iko na Yalo Tabu, sa sema tu qori vua na Kalou. O Efeso e vakaraitaka mai vei kedatou e dua na tamata e tu i lomana na Yalo Tabu. Qai rogoca oqo na ka e tukuni me baleta na tamata oqo ko e tu i lomana na Yalo Tabu ena tikina e 19. Ni rogoca. O koya oqo, ni sa tiko vei kemudou na Yalo Tabu, dou sa qai sega tiko ni vulagi se kai tani. Dou sa koro vata ga kei ira kece era sa lotu, ka dou sa lewe ni vale ni Kalou. Na cava na lewe ni vale ni Kalou? Dou sa matavuvale ni Kalou. Ni da soqona na tiki ni Vola Tabu oqo, e vakaraitaka vei keda na Kalou, o ira kece na tamata sa tiko i lomadra na Yalo Tabu, o ira oqo era matavuvale ni Kalou, ka e vakatokai tiko vei ira na yaca ni Kalou. Kevaka eda sa raica tiko mai ni o ira na kawa i Seci era vakatokai ena yaca ni Kalou ka ra vuvale ni Kalou, sa na matata vei kedatou ni datou sema kei na Efeso, ni ko ira kece na kawa i Seci era matavuvale ni Kalou, baleta ni bula tu i lomadra na Yalo Tabu ni Kalou. Qo ni sa matata vei kedatou ni o ira na kawa i Seci e bula tu i lomadra na Yalo Tabu, rogoca oqo na ka e tukuna na Roma. Roma na wase 8, tikina e 14, lako sobu ki na tikina e 16 kei na tikina e 17. Tikina e 9, 10 kei na 11, o na raica tiko kina ena Roma na wase 8 oqo na kena talanoataki tiko mai ni tiko i lomada na Yalo Tabu. Talanoataki mai ni tiko i lomada na Yalo Tabu, tiko i lomada na Yalo Tabu. Tikina e 14, sa vakaikuritaka na Kalou na nona vakamacala. Tikina e 14, ia ko ira ga sa tuberi ira na Yalo ni Kalou, era sa luve ni Kalou. Ni dou sa sega ni rawata tale na yalo ni bobula mo dou rere, ia dou sa rawata na Yalo Tabu, dou sa vakabauti kina me gone, o koya eda sa kaci kina, Apa Tamada. A Yalo oqo sa tukuna mai ki na yaloda ni da sa luve ni Kalou. Ena vakamacala ko e tiko ga ena Roma, sa vakaraitaka na Kalou vei keda, o ira kece na tamata e tiko i lomadra na Yalo Tabu, o ira oqo era luve ni Kalou. Meu soqona na ivakamacala me da raica e dua na yaloyalo rawarawa. Qo na iyaloyalo. O ira kece era vakatokaia na yaca ni Kalou, o ira oqo era sa lewe tu ni vuvale ni Kalou. Baleta tiko ni tiko i lomadra na Yalo Tabu. Na tiko ni Yalo Tabu ena lomadra sa cakavi ira me ra vuvale ni Kalou, ka era sa luve ni Kalou. Ni rogoca? O ratou na kawa i Seci, eratou vakatokai tu na yaca ni Kalou. Baleta tiko ya, sa na matata vei keda ni o ratou na kawa i Seci, eratou vuvale ni Kalou, baleta ni tiko i lomadratou na Yalo Tabu ni Kalou. Baleta ni sa tiko i lomadratou na Yalo Tabu ni Kalou, o ira kece na kawa i Seci era vakatokai me ra luve ni Kalou. Ni sa matata vei keda ena veisemasemati ni tiki ni Vola Tabu eso, ni ko ratou na kawa i Seci eratou vakatokai me ratou luve ni Kalou, sa da na identify-taka oqo o cei mada na kumukumu tamata ena Vakatekivu na wase 6 era vakatokai tu me ra luve ni Kalou. O cei o ira? O cei o ira na luve ni Kalou ena Vakatekivu na wase 6? Sega ni agilosi. O ira na luve ni Kalou ena Vakatekivu na wase 6, qo ko ira na kawa i Seci. E tu i lomadra na Yalo Tabu. Sa vinaka, meu vakarawarawataka sara vei keda na yaloyalo ni kawa i Seci ko ra vakatokai tu ga me ra luve ni Kalou. Kila na nona bula i lomada na Yalo Tabu, e dua ga na gaunisala e rawati kina. Vei ira na gauna mai liu, na gauna nei Eparama, na gauna i Noa, yaco mai vei keda na gauna nikua, e dua tu ga na gaunisala e rawati i lomada na Yalo Tabu. Sega ni veiveisau. E dua ga na gaunisala e rawati kina i lomada na Yalo Tabu. E rawati vakacava? Kalatia na wase e 3 tikina e 2 e tarogi kina na taro oqo. Dou sa rawata li na Yalo Tabu ena cakacaka ni vunau se ena vakabauta? E rua na ka e tarogi. Dua na taro e talanoataki tiko kina e rua na ka. O ira na lewe ni lotu mai Kalatia era rawata na Yalo Tabu ena cakacaka ni vunau se ena vakabauta? Kalatia 3:2 ya. Sa qai vakamacala na Yalo Tabu mai na tikina e 3. E yaco kina na tikina e 14, sa qai sauma na Yalo Tabu na taro a tarogi mai cake. E rawati vakacava na Yalo Tabu? Ena cakacaka ni vunau se ena vakabauta? Tikina e 14 sa qai tukuni vaqo, mo dou rawata kina na ka sa yalataki na isolisoli ena vakabauta. E rawati vakacava na Yalo Tabu? Na Yalo Tabu e rawati ga ena vakabauta. Ni tukuni vaqo vakabauta, e sega ni kena ibalebale ga ni vakabauta. Ena iVola Tabu na vakabauta, na kena ibalebale tiko na vakabauti Jisu. Baleta tiko ga na noda vakabauta, e dua ga na vanua e tatakumi kina, vei Jisu. Eda na vulici kina na Kalatia na wase e 3, e vakatavulici vei keda ni rawati ga na Yalo Tabu ena lomada ena vakabauti Jisu. Kevaka ko ira na kawa iseci sa bula tiko i lomadra na Yalo Tabu, sa na matata vei keda ni o ira na kawa iseci e bula tiko i lomadra na Yalo Tabu, baleta o ira oqo e dua na kumukumu tamata era vakabauti Jisu. O ira na kawa iseci era tamata vakabauta. Na kena ivakadinadina oqo ka vakadeitaka vakadua ni o ira kece na kawa iseci e bula tu i lomadra na Yalo Tabu baleta ni ra tamata vakabauta. Ena Iperiu na wase e 11 e talanoataki mai vei keda na tamata qaqa ni vakabauta. Tikina e 6 e talanoataki mai vei keda o Inoki. O Inoki tukuni vaqo ni rau lako vata kei na Kalou ena vakabauta. Tikina e 7 kei na tikina e 8 e talanoataki mai kina o Noa. Ena vakabauta e talairawarawa kina o Noa vua na Kalou ena nona tara na waqa. O na raica kea ni o Inoki kei Noa e tukuni ni rau tamata vakabauta ka rau tamata talairawarawa vua na Kalou. O Inoki kei Noa. Ni ko mai raica na Vakatekivu na wase e 5, turaga kei na marama, o na raica o Inoki kei Noa rau lako mai ena kawa iseci. Kevaka o Inoki kei Noa rau tamata vakabauta ka rau lako mai na kawa iseci, sa vakadeitaka kina o ira na kawa iseci oqo era tamata vakabauti Jisu. Oya na vuna e bula tu kina i lomadra na Yalo Tabu. Oya na vuna o ira era vakatokai kina me ra luve ni Kalou ena Vakatekivu na wase e 6. Okay, i ke tou sa identify taka o cei o ira na luve ni Kalou. O cei o ira na luve ni Kalou e talanoataki tiko na Vakatekivu na wase e 6? Ia, o ira na kawa iseci, o ira na tamata era kila na Kalou, era tamata lotu, era tamata vakabauta na Kalou ka talairawarawa tu vua. Qo o ira na luve ni Kalou era talanoataki tiko ena Vakatekivu na wase e 6. Nanuma tiko, kedatou a sa raica tiko mai na, ni datou toka mai na bai ni vuli qo, ni vakawati e sega ni ka ca, e ka vinaka. Ia na cava na ka e vakavuna me ca na vakawati ko e tiko ena Vakatekivu na wase e 6? E a ca na vakawati ya baleta na kalasi ni tamata rau a vakamau vata. Oya na ka e vakavuna me ca na vakamau. Sa na lesoni tiko kina vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa nikua, kemuni na lewe ni cauravou kei na goneyalewa lotu, ni lomana na noda Kalou. E vakavulica tiko vei kemuni na Kalou ni vakawati qo e dua na ka e marautaka ka e vinaka. E marautaka na Kalou. Ia na rawa ni vuki na bula ni vakawati se na nomu digidigi me ca, me yaco kina na rusa, kevaka drau vakamau vata e rua na kalasi qo. Oya na vuna tou vaqaqa tiko kina o cei na rua na kalasi qo. Tou sa kunea e dua na kalasi. O ira na luve ni Kalou, qo o ira na tamata lotu, tamata vakabauti Jisu ka ra tamata talairawarawa vua. O cei na karua ni kalasi ko e talanoataki tiko na Vakatekivu na wase 6, ka ra vakamau vata kei ira na tamata lotu qo, ira na kawa iseci? Ena Vakatekivu na wase 6, o ira qo era vakatokai tu me ra luve ni tamata. O cei mada qo ira na luve ni tamata, se na daughters of men? Sa vinaka, e sa na rawarawa sara. Na Vakatekivu na wase 4, talanoataki mai kina na kawa i Keni. Na Vakatekivu na wase 4 e talanoataki kina na kawa i Keni. Na Vakatekivu na wase 5 e talanoataki kina na kawa i Seci. Tou sa kila tiko qo na kawa i Seci qo o ira na luve ni Kalou. Tou sa na rawa ni cakacakataka ga, turaga kei na marama, baleta na vola ni Vakatekivu na wase 1 lako ki na wase 6 e talanoataki tu ga e rua na tamata, na kawa ni Keni, na kawa ni Seci. Kevaka na ka o ni seci, qo ko ira na luve ni Kalou, tou sa na rawa ni cakacakataka i ke, turaga kei na marama, ni ko ira na kawa i Keni, o ira qo na luve ni tamata, ko e talanoataka tiko na Vakatekivu na wase 6. O cei na luve ni tamata? O ira qo na kawa i Keni. Kei sa vinaka. O ira na kawa i Keni, na cava na isoqoni ni nodra bula? Kedatou sa raica na isoqoni ni nodra bula na kawa i Seci, o ira na luve ni Kalou. O ira qo era kila na Kalou, vakabauta na Kalou ka talairawarawa vua. Na cava na isoqoni ni nodra bula na kawa i Keni? Me rawa ni datou kila na isoqoni ni bula ni kawa tamata qo, e rawarawa ga me datou raici tamadra, o Keni. Na itukutuku soqoni me baleta na bula i Keni e vakaraitaka mai na Kalou ena Vakatekivu na wase 4 tikina e 16. A sa lako tani mai na mata i Jiova ko Keni. Tikina e 16. Tikina e 17 lako sobu sa talanoataki mai o ira na nona kawa. Na cava na ka e tukuna na Kalou me baleti Keni? O Keni e lako tani mai na mata ni Kalou. Qo sara ga na isoqoni ni nona bula o Keni. O Keni e dua na tamata a sega ni tu vata kei na Kalou, baleta koya a digitaka me lako tani mai vua na Kalou. Ka vakarau ni bula qo e qai kune ena nodra bula o ira kece na nona kawa. Ni lai cava toka na otioti ni vakamacala me baleta na kawa i Keni, tukuni vaqo ni koya na turaga ya e dau laba, e dau vakarau kaukauwa. Tukuna tiko na imatai ni Joni na wase 4, tikina e 7, ko koya sa dau loloma sa kila na Kalou. Eda na kila kina na tamata e sega vua na loloma, na tamata e sega ni kila na Kalou. Kevaka na kawa i Keni e kune vei ira na bula ni sega ni loloma, sa na matata vei keda o ira na kawa i Keni, o ira oqo era sega ni kila na Kalou. A vakadinadinataki ena nona tukuna na Kalou ni o Keni a lako tani mai na mata ni Kalou. O ira na kawa i Keni, turaga kei na marama, oqo o ira na luve ni tamata, ka o ira oqo era sega ni kila na Kalou. Meu vukica dua na kena ivosavosataki me rawa ni titobu sara na vanua e tara. O ira na kawa i Keni era sega wale ga ni sega ni kila na Kalou. O ira na kawa tamata oqo era digitaka mera kua ni kila na Kalou. O ira na kawa tamata oqo era raica tu na nodra bula o ira na luve ni Kalou, era kila tu ka ra vakadinadinataka tu ni tu e dua na Kalou. Ia o ira na kawa tamata oqo na kawa i Keni era digitaka mera kua ni kila na Kalou. I ke sa vakaraitaka mai na Kalou vei keda na rua na kalasi ni tamata a bula tu ni se bera ni vakarusa o koya na vuravura. A bula tu na gauna ya o ira na tamata lotu ka ra vakatokai tu na luve ni Kalou, o ira oqo na kawa i Seci. Sa qai tiko o ira na kawa i Keni era vakatokai tu mera luve ni tamata. O ira qoka a ra digitaka mera sega ni kila na Kalou. Ni ko raica, au na veisoqona ena dua na gaunisala rawarawa. Ena Vakatekivu a bula tu e dua na kumukumu tamata era kila na Kalou, kei so na kumukumu tamata era sega ni kila na Kalou. Na leqa qai yaco oqo, turaga kei na marama. Na tikina e 2 e tukuna mai vaqo na vosa ni vavalagi: "And the sons of God saw that the daughters of men were fair, and they took them wives of all which they chose." Na leqa a basika oqo ni ko ira na tamata lotu a ra qai digitaka mera vakawati vata kei so na tamata era sega ni kila tu na Kalou. Na tikina e 2. Na gauna ga e yaco kina na vakamau oqo, na tikina e 2, na tikina e 3, o sa wilika sara ga oqo. Vakatekivu na wase 6, tikina e 2, au na wilika vei keda oqo, e tukuni kina na vakamau. Sa qai raici ira na nodra goneyalewa na tamata, ko ira na luve ni Kalou, ni ra sa mata vinaka, a ra sa laki vakawati kei ira kece ga oqo era sa vinakata. Tikina e 3, a sa kaya ko Jiova, na noqu Yalo Tabu ena sega ni qai veileti tiko kei na tamata me sega ni mudu. Ni raica oya? Na gauna ga e vakawati kina o ira na lotu vata kei ira na sega ni lotu, sa kaya sara ga na Kalou, au sa na sega tale tiko ni qai veileti vata kei kemuni oqo. E via tukuna tiko na Kalou, au sega ni marautaka na nodra vakawati o ira na noqu tamata vata kei ira era sega ni vakabauti au. E tukuna ya o koya, na gauna ga e yaco kina na vakawati oqo, e vakaraitaka o koya na nona rarawa ena nona kaya, au sa na sega tale ni qai veileti tiko vata kei kemuni. Oqo na lesoni vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa vinaka ni qaravi Kalou ni vakarorogo tiko mai oqo. Kevaka o iko e nomu naba dua tiko ni nomu bula na Kalou, e uto ni nomu bula na Kalou ni Vola Tabu, o Jisu Karisito, ko e vakamasuti iko, kevaka o vinakata me vinaka na vakamau, mo kakua ni semai iko vata kei dua e sega ni vakabauti koya. Oya na ka e talanoataka tiko qo na Kalou. Na nona dau vakasalataka tiko na Kalou o ira na nona tamata me ra kakua ni dau vauvata kei ira era sega ni vakabauti koya, e sega ni qai voqa tiko ga ena Vakatekivu na wase 6. Ena nodra bula taucoko o ira na kai Isireli, na Kalou a sa dau vakasalataki ira tiko me ra kua ni dau vakawati vata kei ira era sega ni vakabauti koya. Dua na kena vakaraitaki oqo iko na raica na Matai ni Tui na wase 11, tikina e 1 kei na tikina e 2. Au na wilika vei keda na vakadewa vakavalagi. Tukuna vaqo na tikina e 1: And Solomon loved many strange women. O Solomoni na tui Isireli, a domona o koya e levu na yalewa tani era sega ni kai Isireli. Tikina e 2: Of the nations of which the Lord spake to the children of Israel, thou shalt not go in unto them, nor shall they come in unto you. Rogoca qo. For they shall surely turn your hearts away from following me. Na vu ni nona sega ni vinakata na Kalou me ra vakawati o ira na nona tamata vata kei ira eso era sega ni vakabauti koya, baleta e kila tu na Kalou na gauna ga e yaco kina na vakawati qo, ena toso ni gauna e sega ni vakila o koya e qaravi Kalou, na kena vukici na lomana me lako tani mai vua na Kalou. O na kila kina na vu ni nona sega ni vinakata na Kalou me yaco na vakamau oqo, baleta ni koya e kauwaitaka na nona veiwekani vata kei ira na nona tamata. Qo na nomuni lesoni, cauravou kei na goneyalewa. Na vanua au vakarautaka tiko mai meda lai cava kina e tiko sara e liu, sa nakita na Kalou ena vuku ni gauna me qo na uto ni noda veitalanoa. Vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, kevaka e dabe tiko oqo e dua e lotu tiko vua na Kalou ka mositi koya tiko na Kalou, na vakasala ni Kalou oqo vei iko: Mo kakua ni semai iko vata kei dua e sega ni vakabauti koya. Ni da rai ena rai rabailevu e via kaya tiko na Kalou oqo. Vei dua e lotu vaKarisito ka vakalou ki vua, e sega ni vinakata o koya mo na vakawati vata kei dua e sega ni lotu vaKarisito se vakabauti koya. Oya na rai vakarabailevu. Meu kauta mai vakaqiqo, eso vei keda na cauravou kei na goneyalewa eda na qai kaya oqo: Oi, kena ibalebale ya mo kua ni vakawati kei dua e sega ni lotu vaKarisito. Sa na vinaka kina meu vakawati vata kei dua ena loma ni bai ni lotu vaKarisito. Vei iko, oqo na vakasala ni Kalou. Ni ko lako ki na Maciu na wase 24, o na raica kina ni cavuti vakawasoma na vosa oqo, deceive, na veivakacalai. Baleta tiko oqo, turaga kei na marama, na Maciu na wase 24 e vosa tiko me baleta na vakataotioti ni gauna, na noda gauna. Ka e uto tiko ni tukutuku e via tukuna na Kalou me baleta na vakataotioti ni gauna, ni na basika mai na veivakacalai. Oya na vuna ni ratou taro kina na tisaipeli vei Jisu ena Maciu na wase 24: Turaga, ni vakaraitaka mai vei keitou na vakatakilakila ni vakataotioti ni gauna. O Jisu qai tukuna vaqo vei iratou: Dou qarauni kemudou de dua e vakacalai kemudou. Jisu sega ni tukuna na ka oqo, na ka oqo, koya e tukuna na veivakacalai me na qarauni tiko ena vakataotioti ni gauna. Sa qai tukuna o koya na veivakacalai oqo ena lako mai vei. Qai cavuta vaqo o koya: E levu era na lako mai, era na vakacavutaki au. E levu era na lako mai, era na tukuna ni o yau na Karisito. Ni ko soqona na ivakamacala ena Maciu na wase 24, e vakaraitaka tiko o Jisu ni na tubu mai ena loma ni bai ni lotu vaKarisito na veivakacalai. Ni na levu na Karisito ena tubu mai. O na raica kina, turaga kei na marama, e kaya tiko na Kalou, ena loma ni bai ni lotu vaKarisito ena tiko kina na Karisito vakailasu. Ni ko raica ya, o iko e dua e mositi iko tiko na qaravi Kalou, o na kila na loma ni bai ni lotu vaKarisito is not even safe. Baleta tiko ni vuqa tiko na lotu vaKarisito e tiko oqo, e sega tiko ni dina me vaka na kena e nanuma tiko yani na iVola Tabu. Vei iko cauravou kei na goneyalewa, kevaka iko nanuma na nomu digidigi e safe ena loma ni bai ni lotu vaKarisito, na tukutuku oqo e tukuna vei iko e sega mada ga ni safe mo digidigi ena loma ni bai ni lotu vaKarisito. Au na via kauta sara mai vakatitobu ki na loma ni bai ni soqosoqo lotu ni dina. Sega ni yaga mo vakabalavu ena veitalanoa oqo. Eda kila tu vakavinaka. Tiko eso na soqosoqo lotu era maroroya ka yavutaki ena dina, ka e vakatavuvulitaki ena dina. Ka inaki ni soqosoqo lotu oqo me maroroi kina na dina. E tiko na ririko ni tiko ena loma ni soqosoqo lotu oqo e so na cauravou kei na so na gone yalewa era tiko ena loma ni bai ni dina, e sega tu ni naba dua vei ira na Kalou. Sa rogoca? E tiko e so era lotu tiko ena loma ni bai ni dina, na Kalou e sega tu ni naba dua vei ira. Ni ko raica ya, e sa na daumaka ena loma ni bai ni soqosoqo lotu ni dina, you're not even safe. E so na vaqo, meu na qai lako i vei? Meu na qai lako liu i vei mo na kunea kina e dua meu digitaka me keirau salavata ena bula oqo, me rawa kina na safety? Niu raica e sega ni safe ni da digidigi tuba, e sega ni safe ni da digidigi ena loma ni bai ni lotu vaKarisito, ena loma ni bai mada ga ni dina, ena rawa ni tiko kina e so e sega tu ni naba dua tu ena nodra bula o Jisu Karisito. Na vanua cava e kune kina na safety? Turaga kei na marama, oqo na vanua e vinakata me drive kina na noda tukutuku nikua. Vei iko, kevaka o vinakata mo digitaka e dua na nomu itokani ni vakawati, na safety duadua ga e kune vua na Kalou. Na safety duadua ga e kune vua na Kalou. Na kena ivakadei qoka. Ni ko raica na kedra italanoa na Vakatekivu na wase 6, o na raica ni o ira na tamata lotu qoka e tu i lomadra na Yalo Tabu. Ni tu i lomadra na Yalo Tabu, ra qai digitaka ira e so me watidra, koya e sega ni marautaka na Kalou. E rawa vakacava oya? E rawa vakacava e dua koya e tu i lomana na Yalo Tabu me na digitaka me vakawatitaki e dua koya e sega tiko ni marautaka na Kalou? E rawa vakacava oya? Qo turaga kei na marama, qo me noda lesoni vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa vinaka o ni vakarorogo tiko mai. Tikina e 6, ni rogoca. Wase 6, tikina e 2. Sa qai raici ira na nodra goneyalewa na tamata, ko ira na luve ni Kalou, ni ra sa mata vinaka. O ira na tamata lotu qoka, ra raici ira na tamata era sega ni lotu, ni ra sa mata vinaka mai. Rogoca na ka sa qai yaco. A ra sa laki vakawati kei ira kece ga oqo era sa vinakata. Tukuna na vakadewa vaviti, ni ra lai vakawati vata kei ira kece ga oqo era sa vinakata. Meu vakadodonutaka na vakadewa vaviti ni ko biuta vata kei na King James. Na King James e tukuna tiko oqo: "And the sons of God saw that the daughters of men, that they were fair, and they took wives of all which they chose." Na vakadewa vakaviti e tukuna, era qai digitaka o ira era vinakata. Na vakadewa vavalagi e tukuna, "They took them wives of all which they chose." Kevaka me na vakadewataki vakadodonu na vakadewa vakavalagi, na dodonu me kua ni tiko kina na vakadewa vaviti oqo na vosa oqo, vinakata. Era digitaka, era vakawati vata kei ira ga era vinakata. Sega. Kevaka me vakamuri na vakadewa vavalagi, dodonu me tukuna oqo na vakadewa vaviti: Era a vakawati vata kei ira era a digitaka ga. Ni rogoca? Okay, qo na iyaloyalo e vakaraitaka na Kalou. Na vu ni nodra a cala o ira na tamata lotu qoka, baleta na nodra digidigi ni vakawati, a ra cakava ga vakai ira. They chose, they took them wives of all which they chose. Ni gauna e digitaki kina na watidra, o ira ga ra cakava na digidigi ya. Na Kalou a sega ni tiki ni digidigi oya. Na Kalou a sega ni tarogi ena gauna e caka kina na digidigi oya. Na nodra digitaka na dui watidra, era cakava ga vakataki ira ga vakai ira, ena nodra kila ka kei na nodra vuku vakataki ira. Oya na vu ni leqa. Kila ni ko dabe ka vakasama, oqo na ka o na raica. O ira oqo era vakatokai me ra luve ni Kalou, kena ibalebale o ira oqo era tamata lotu. Ni gauna e veitalanoataki kina na lotu, era cakava ena nodra igu. Era vakasigatabu ena kena siga. Era cakava kece na ka e marautaka na Kalou ena loma ni bai ni lotu. Ia na gauna e lako mai kina na veitalanoa ki na watidra kei na nodra itau, na Kalou a sega ni tiki ni process ya. Ia ni veitalanoataki na Siga Tabu, e tiki ni process ya na Kalou vei ira. Ia ni veitalanoataki na nodra vakaitavi, na Kalou a tiki ni process ya vei ira. Na gauna e veitalanoataki kina na vakaitavi ena soqosoqo lotu, na cakava na ka oqo ena soqosoqo lotu, na Kalou a tiki ni ka kece oya vei ira. Ia ni yaco mai na bula ni veitau kei na digitaki ni watidra, na Kalou a sega ni, era sega ni vakatara na Kalou me curu mai kea. Qo na vu ni leqa. Kila, na Kalou, Na Kalou ga ko iko vakararavi tiko kina vua oqori ena nomu vakasigatabu. Na Kalou vata ga ko iko vakararavi tiko kina oqori vua ena nomu qarava na itavi kece vakalotu. Na Kalou vata ga oya ko e vinakata tale ga me curu mai ki na katuba kei na rumu ni nomu bula ni veitauraki. Na Kalou vata tale ga ya e vinakata o koya me curu mai ki na bula ni nomu digitaka na nomu partner. Oya na nodra leqa o ira na luve ni Kalou oqo ni ra sega ni vakatara na Kalou me curu mai ki na veitalanoa ni nodra bula ni veitau kei na bula ni vakawati. Oqo na isoqoni ni tukutuku, turaga kei na marama. Ni ko raica na ivakamacala kece oqo, oqo ga na ka e vakaraitaka na Kalou. Kevaka ko na cakava ga na nomu digidigi vakaiko, you will never be safe. O rawa ni digidigi mai tuba, kevaka o cakava ga o iko vakataki iko na digidigi ya, you will never be safe. Rawa ni ko cakava ga vakataki iko na digidigi ena loma ni bai ni lotu vaKarisito, you will never be safe. Rawa ni ko cakava ga vakaiko na digidigi ena loma sara ga ni lotu, you will never be safe. Baleta tiko o iko ga vakataki iko cakava tiko na digidigi qori. And as long as it is you making the decision, it will never be safe. Na iwali e tiko ena veibasai ni ka e kune tiko qo na Vakatekivu na wase 6. Na cava na kena veibasai? Na Kalou me cakava na digidigi ena vuku ni nona tamata. Oya na gaunisala vakaivolatabu. Vakaivolatabu, ni ko taroga, e digitaki mada, digitaka vakacava e dua na cauravou kei na goneyalewa e dua na watina? Era lagata vata na Volatabu taucoko e dua ga na sere ena nodra tukuna, na Kalou ko Jiova, o koya e duadua ga na rawa ni cakava na digidigi ni watimu. Ka na digidigi qo ena lai vakavotukana ena vinaka. E vakaraitaki tu vaka oqo ni Kalou duadua ga o koya e nona job me digitaka na watida na cauravou kei na goneyalewa lotu. Ena Vakatekivu na wase 2, na nodrau vakawati o Atama kei Ivi, o rau a sega ni tiko ena process ni nodrau veirai. Na Kalou sara ga a kauti rau vata mai ka cakava na nodrau vakamau. Na sa bula ya e tukuna tiko vei keda na Kalou, na process ni nodrau veirai e rua na nona tamata, o rau sega ni nakita ka rau cakava. Na Kalou ena cakava vei rau. Oya na ka e vakaraitaka vei keda na imatai ni vakamau. Kila au sa dau rogoca eso ni ra tukuna oqo. Na vakawati nei Atama kei Ivi ena sega ni rawa ni apply-taka vei keda ena gauna oqo. O rau a duatani na kisi rau a tiko kina. Ni ko raica na iVola Tabu, o na raica ni sega ni donu na ivakamacala oya. Au na rawa ni ciqoma me tukuna oya e dua e sega ni vakabauta na Siga Tabu. Au na rawa ni ciqoma. Vei keda eda vakabauta na Siga Tabu, e sega ni dodonu meda na tukuna ni nodrau vakawati o Atama kei Ivi mai na were ena sega ni apply vei keda nikua. Baleta oqo, ni tekivu na Vakatekivu na wase 2, e tekivu tu ena talanoa ni Siga Tabu. Ni lai cava na Vakatekivu na wase 2, e lai cava tu na bula ni vakawati kei na vuvale nei Atama kei Ivi. E vakaraitaka tiko na Kalou vei keda na Vakatekivu na wase 2 na nona biuti rau vata na Siga Tabu kei na vuvale se na vakamau ni rau oqo rau veiwekani. Io, e dina. Tukuna o Ellen White, na Siga Tabu kei na vuvale, na vakamau, rau oqo rau drua, twin institutions. Da qai raica tiko na gauna e yaco kina na ivalavala ca, na Kalou a vakatara vei Atama me kauta mai vata kei koya ki na vuravura ivalavala ca na Siga Tabu. Eda raica tu vakaivolatabu ni dina. Kevaka na Siga Tabu e drua kei na vakawati, o na rawa ni kila ni Kalou a vakatarai Atama kei Ivi me rau kauta tani mai na were ni rau sa lako mai tuba, na rua na ka oqo, na Siga Tabu kei na vakamau. Ni da raica na Siga Tabu, e sega ni dua na ka e veisautaki, na ka ga caka tu mai na Vakatekivu, ya na ka e require-taka na Kalou me caka nikua. Kevaka rau drua kei na bula ni vakawati, o na kila na ka ga a yaco ena imatai ni vakawati, oya na ka e require-taka na Kalou vei ira kece na nona tamata nikua. Eda na sega ni rawa ni kaya kina na nodrau vakawati o Atama kei Ivi ena gauna ya e sega ni apply vei keda nikua. Ni ko vakadikeva na principles vakaivolatabu, na vakawati a cakava na Kalou ena imatai ni gauna, oya na principle ena muria ka cakava tiko ga o koya vei ira kece na nona tamata. Na cava oya? O koya ena dau cakava tiko ga na digidigi. O koya ena dau kauta vata mai o rau na nona tamata, sa nakita o koya me donu vua o rau oqo me rau na mai vakamau. Oya eda raica na bula nei Atama kei Ivi. Na kena ivakadei vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, ni Kalou duadua ga oqo e nona job me vakarautaka na watimu, o iko dau qaravi koya tiko ena yalodina, o na raica ena Vakatekivu na wase 24. Na Vakatekivu na wase 24, vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, e soli vakatabakidua na wase ni vola oqo ena kena talanoataki mai na nona kunea o Aisake na watina. Ni ko raica na italanoa ya, e 67 taucoko na tiki ni wase ni vola ya. O Aisake a sega vakadua ni talanoataki mai na tikina e dua. O Aisake e qai curu ga mai na nona italanoa ena otioti ni lima sara na tikina ni vakarau lai cava na wase ni vola oqo. Qai basika ga mai na italanoa kei Aisake ni sa kau tu yani vua na watina. E vakaraitaka tiko na Kalou ena wase e 24 ena process ni nona kunea e dua na tagane e qaravi koya na watina, sega ni dua na ka e involve kina koya. Na Kalou sara ga koya e cakava na nodrau sota. Ni tekivu tu na Vakatekivu na wase e 24, e tekivu tu na nona talai nona tamata cakacaka o Eparama, ka koya, lako mada ki na nodratou vanua na wekaqu. Ni lako i kea na noqu Kalou kau qarava ena liu vei iko, mo qai taura mai kea e dua na yalewa me watina na luvequ. Na gauna sa biubiu kina na liga imatau ni tamata cakacaka nei Eparama, koya qai masu vua na Kalou, nona tataunaka tale vua na Kalou na kena kau mai na wati Aisake. Qai tukuni vaqo, ni se bera ni cavuka mai na tebe ni gusuna na masu ni nona vararavitaka vua na Kalou na wati Aisake, ni se bera ni cavuka na nona masu, sa tu na yalewa koya e vakarautaka na Kalou. Kila na italanoa e vaka tiko na Kalou vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Ni ko vararavitaka vua na nomu future partner, koya e sega ni waraka rawa me cavuka nomu masu, me vakarautaka vei iko koya na kena e donu vua. He is eager to provide for you. E na ka e talanoataka vei keda na iVola Tabu. Na Kalou oqo, koya sa dua na ka nona veisolia vei iko, na nomu itokani, koya na nanuma o koya ni vinaka duadua vei iko, baleta ni o koya e kauaitaka na nomudrau veiwekani. Qai tukuni vaqo, na yalewa koya vakarautaki vei Aisake, e vakayagataki vua na vosa oqo, appointed. Ni rogoca? Na yalewa koya e qai lai wati Aisake, e vakatokai na vosa oqo, e vakatokai vua na vosa vavalagi oqo, appointed. Vakayagataki vakarua na vosa oqo ena wase e 24, qai vakayagataki ruarua vua na wati Aisake. E tukuna tiko vei keda, o ira kece na watidra na tamata ni Kalou, na Kalou e appoint-taka na watidra. Kila na ibalebale ni appointed, set apart from long ago. Ni rogoca ya cauravou, sega li ni ko marautaka ya? Ni ko qaravi Kalou, na watimu na Kalou sa set apart-taka oti tu from long ago. Sa qai vakacava na mosi ni yalo ni nomu Kalou ko iko qarava tiko oqori, ni ko sega ni qai solia vei koya na digidigi? Kila na Kalou, ni ko qai digitaka ni koya na watimu, ko sa raica oti tu na luvemudrau kei na kena icavacava ni vuravura ena vuku ni vakawati oqo. Na gauna ga e digidigi kina o ira na luve ni Kalou me ra vakawatitaki ira era sega ni vakabauta, sa kaya na Kalou, au sa lokuca ga e vuravura oqo e 120 yabaki. E vaka tiko na Kalou vei keda. Na gauna ga iko digitaka kina na nomu partner nikua, ko sa raica oti tu na kena icavacava. Kevaka e va tu ya na rai ni Kalou, o koya na kauta mai vei iko e dua na gone yalewa e kila o koya ni na lai vinaka na nomudrau icavacava vata. Ni da soqona na iVola Tabu, e rawa vakacava ni kunea e dua na cauravou, gone yalewa lotu e dua na watina? E rawa ga kevaka iko vararavitaka vua na Kalou. Na talanoa ni kunei ni wati Aisake e vakaraitaka vei keda ni Kalou ena sauma na nomu masu kevaka iko vararavitaka vua na watimu. Ena sauma. Baleta ni tukuna tu oya na nona vosa. Vei kemuni na cauravou kei na gone yalewa, sa toboki au totolo sara na noqu gauna, au sa lako sivita na noqu gauna. Au via vakasalataki kemuni, tiko oqo na page qoka kei na YouTube channel oqo. Na vuli kece e dau rogoci yani ke, na vunau kece e rogoci yani ke, na Sabbath School, ni dau sikova lesu mai kevaka o ni lomatarotarotaka e dua na ka. Era maroroi kece tu na itukutuku oqo ena channel oqo kei na page oqo, me rawa ni vakavinakataka tiko ka vakadeitaka na noda vakararavi vua na Kalou. Au via sureti kina na tukutuku kece sa rogo nikua. Kevaka iko via lesuva mai, ni lesuva mai, ni save-taka, ni bookmark-taka, baleta e tiko kina na veikau lalai e vakarautaka tu na Kalou vei keda. Ena vuku ni gauna, sa na tini kina na noda veitalanoa nikua. Ke lewa na Kalou meda na tomana tale na veitalanoa oqo ena dua na gauna, ena vakatara vaka kina. Sa noqu vakanuinui ni veika eda sa veitalanoataka, na Yalo Tabu ena vakayagataka na sorenikau oqo me na rawa ni cikevi keda tiko na cauravou kei na goneyalewa, ka tuberi keda tiko ena vanua e kila o koya ni na kune kina na noda marau. Au sureti iko na vanua iko tiko kina, kevaka iko rawa, lolou na ulumu, tinia na session oqo ena dua tale na masu. Tamai keimami vakalomalagi, kemuni saka na neimami Kalou. Sa noqu vakanuinui Turaga na veika au rawata ena tebe ni gusuqu ni kemuni na tomika, ka oni na vakayagataka ka vakaikuritaka na kaukauwa vakaitamera oni kilai tani kina. Na yalo ni cauravou kei na goneyalewa era vakarorogo tiko mai Turaga, sa noqu vakanuinui ni kemuni na tara na lomadra ka tuberi ira ki na vanua era vakila kina ni o kemuni kauwaitaki ira vakalevu. Nodra bula ni veitauraki, na nodra digidigi, ki na qeteqete ni ligamuni Turaga au tataunaka kina. Vua na nomuni tamata, oni sa kacivi koya me na mai kuria na nomuni tukutuku ena neimami vakani vakayalo. Au kerea na votavota ni Yalomuni me vakaikuritaki tale vua. Sa i koya oqo Turaga na neimami vakanuinui. Jisu na isoro kei na iVakabula. Emeni.